Шайх Хоьттачо боху, мархий баттахь Ӏуьйламаза мала кхойкхуш волуш яа а, мала а мегар дуй, мала кхайкхина вац. Дала Къуръан чохь боху, аша яа а йойла, аша мала а молийла, сатасар шен билгал хиллалц. Цул тӀаьхьа маьркӀажа хьалха марха кхобийла аша. ГӀоле дерг адамна мала кхойкхуш хезча, яарх-маларх сацар ду-кх. Делахь пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Дауда дийцинчу хьадисехь, шайна мала кхойкхуш хезча, шу цхьана карахь яа я мала йолийна хӀума а йолуш, цо и охьа ма йиллийла, кхаьллина я и мел вац. Адамо хӀума кхаьлча я хӀума мелча, мала кхойкхуш волуш, шен гергахь йолу. И хӀума а дац. Делахь цхьаболчара мала кхойкхуш хенахь кхайкхина вац юуш, молуш Ӏакхуьйш. Иза дика дац, делахь марха догӀур ду аьлла ницкъ ца кхочу вай церан. Делахь цхьаболу молланаша хан хилла хьалха кхойкхуш ма бу, цхьа минот кхайкхина, амма баккъал йолу хан тӀехӀоттийна ялале кхойкху уьш. Вай ницкъ ца кхочу церан марха доьхна ду ала. Делахь адаман гӀоле ду-кх шен марха лардар, мала кхойкхуш хезча, яар-малар сацадар.